Si Francisco. Mamaya pa yan. Mamaya pa yan sasama. Hiluhin mo muna. Mahihilo din yan. Malaki yan, oh. Uy, tribali. Diamond na naman, oh. May mga trip-tripper na tayo nag-diamond. Ay, picture lang kita ulit. Grabe na, puro diamond. Diamond manlaylay. Laylay. Lay, marami ka ng TR. Diamond manlaylay. Yung ano, para din na. Kasi may mga talaba to eh. Bomba. Maliliit. Ayun. Balagbag din ang tama. Tayo na lang po eh. Kaki na lulula. Nakita na siya. Lapit na. Relax ka lang, relax. Relax ka lang. Kasama na yun. Ay! Uy! Diamond! Uy, diamond. Ay! Diamond! Diamond. Kaya pala. Angat mo. Uy! Si Kanto! Diamond. Kanto! Ay, sabi, picture lang kita. Diamond! Ang katakbo balagbag. Dali ah. Bunga yun. Hala? Diamond. Oho, Francisco. Oho, Francisco. Ay! Ay.